Himuan kuno hin dibuko para mas maul-ol, tapos bahala gihap kuno lubi. Aw, waray siya pa yana, himuon ta yana. Agi. Aw. Demonyo kamo niyo, eh. Sige, Koys. Kakulop, pag-upload namon hini nga pusil-pusil, tapos an amon bala, panit hin nga kakaw. Nasiring ini man nga nag-comment, diri man kuno ito maul-ol. Testingi kuno niyo lubi. Waray sapayan. Ibabala tan nga lubi. Tas ta, adi liwat nga usa nga comment, adi man. Himuan kuno hin dibuko para mas maul-ol, tapos bahala gihap kuno lubi. Aw, waray sapayan, himuon ta yana. Ita it bala, lubi. Tapos, para katunayan nga dibuko, nakikita niyo. Man. Tapos, oh, para kamatuoran nga dibuko. Okay. Himuon ta. Adi man an amon kanina gin-testing nga din bongbong. Adi na. Kukuon ta didi. Partida, adi pa tak papa. Supportive. Adi na. Ito, testing ta na nga di. Man kita. Nakuan gud. Kita ha. Badaw ito. Yan, nagtitesting ta liwat ha lawas. Makausa la haloy. Kaya iroy kamo. Nagkukuan kamo sa akin. Ito iyo ko pag hinikakastigo ha akon. Pero sige. Let's try. Okay. Pwede ba taniya iroy kulba? Kulba. Daw, demonyo kamo. Pati akong kukoy. Niya, iroy. Ikit-an ko kamo ngani ha personal. Maulol ito kay Apiki. Oo. Ay, tutok-tutokan. Nasiring hi Papa, maulol kuno ini kay Apiki. An comment la diri nga usa, di man kuno maulol kay tutok. Dapat kuno harayo ay nganga. Bulok ka gad. Dapat adit, harani. Sige, play. Sus. Ibira tan iya, ibira. Yaw, adi man. Banta na nagkaluluha. Usa pa. Manansiyahan palit nga igo, oh. Man. Nangitom, medyo pula. Igo. Agi. Ouch! Demonyo kamo niyo, iroy. Masing kamo, plok, nga demonyo ka. Badaw. Oh. Oh, kita na, kita na niyo. Waray pala, agi, waray, ay, pagkabot. Marang. Di pa ngani madugay ho, kita diretso. Oh, di ba? Ano, masaya na kamo? Usa pa! Usa pa, dili luyo. Kadi, kadi, ginaganahan na ako. Eh, oho. Sige, usa naman la ito. Udog. Last one. Ayaw pusod, ha? Agi. Ay. Oh, baga-baga an ginkutol ni Mama. Ano, happy na kamo? I-share niyo it video, ha? Ta.